Espectacular. Abierto la número 4. Patrimonio más abierto la número 6. De Paparande. Competidores están recorriendo todo el número 4 Paraguayo. Medio cuerpo de ventaja sobre el número 6. Paparande. Tercero se desempeña el número 3. Espectacular. Cuarto direccionando el número 1. Paparande. La competidora de los últimos 600 metros. El 4 Patrimonio. 3 cuerpos de ventaja sobre el número 6. Paparande. Tercero se desempeña el número 3. Espectacular. Cuarto direccionando el 1. Comandante. Y están en la recta final. El 4 Patrimonio abierto. Corre con cuerpo de ventaja sobre el participante número 6. Comandante. Tercero se desempeña el número 3. Espectacular. Ganando el número 1. Comandante. De medio, los últimos 300 metros finales. El número 4 Patrimonio. Media ventaja sobre el número 6. Comandante. Gana de los últimos el número 1. Comandante. De medio, los últimos 100 metros finales. Comandante. Pequeña ventaja sobre el número 4 Patrimonio. Entre ambos se desempeña ganando el número 1. Comandante. De medio, los últimos 100 metros finales. El número 6.